Ахтан-санаан бардахтара буолуо. Бу сэрии хонотугар Саха сирин төһөлөөх ньургун уолаттара сырдык тыыннарын толук биэртэрэ буолуой? Төһөлөөх дьиэ кэргэн олоҕо огдолуйбута, төһөлөөх оҕо тулаайах хаалбыта, төһөлөөх ийэ төрөппүт оҕотун сүтэрбитэ буолуоҕай? Ааҕан даҕаны сиппэккин. Оччотооҕу көлүөнэ дьоммут үтүөлэригэр 75 сыл эйэлээх олох олорорбутун ситэ өссө даҕаны сыаналаабакка сылдьар курдукпут. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Сахабыт сирин ааспыт алдьархайдаах сэриигэ кыттыыларын үөрэтиигэ, биирдиилээн дьоннорунан чуолкайдааһыҥҥа балай эмэ үлэ ыытылынна уонна салҕанан бара туруоҕа да диэн эрэниллэр. Бүлүү куорат муниципальнай тэриллии Бүлүү эписиэрдэрин бойобуой суоллара 1941, 1945 диэн ытык көлүөнэ дьоннорбут ааттарын үйэтитэр кинигэни үбүлээн, бэчээттэтэн таһаартарбыта. Баар биллэр биричиинэнэн баччааҥҥа дылы дьон-сэргэ киэҥ билиитигэр өссө даҕаны тахса илик. Кинигэ аата этэрин курдук, Аҕа дойду Улуу сэриитигэр биһиги улууспутуттан ыҥырыллан барбыт 64 кадровай эписиэр дьылҕатын сырдатар Бүлүү куорат бочуоттаах олохтооҕо Афанасий Иннокентьевич Николаев аатынан бойобуой албан аат мусуойун сэбиэдиссэйэ Клара Егоровна Савинова бар дьонугар бэлэх уунан үөртэ. Онон доҕоттор, түгэнинэн туһанан эҕэрдэбитин уонна махталбытын көхтөөх ытыс тыаһынан биллэриэхэйиҥ дуу. Бу эйиэхэ ананар Клара Егоровна. Аан бастаан дьэ бу мин бүлүүбүн үллэстэ кинигэм үөрэхтэн дии кэлэн олороргутунан ититик истиҥник махтанарбын биллэрин. Бу кинигэни уонча сыл бүттүм. Ону бүтүгэр хайа эрэ анаан түспүтүн кэнниттэн бактым кинигэ билиэххэ кинигэни төһөнөн уһуннук суруйаҕын даҕаны оччонон кинигэ сыаната сыаналаах буолар, оччонон сыыһата аҕыйах буолар, оччонон кини информацията элбэх буолар. Онон буолана кинигэ уһуннук куруннаана сэргик көрдөх ыанньыйар, уонна элбэх информацияны ылан бу ааҕарга чэпчэки оҕус. Онтон бу кинигэ мин бу кинигэ күн сирин көрдүбүт. Аан бастакыннан улуу куораты дьаһалтатыгар махтанабын, баһылык Ньукустан Владимировичка уонна бу кинигэбин туттарарбын көҥүллээтим. Муниципальнай тэриллиигэ баһылыга Ньургустан Владимирович Афанасьев Санаалык Үтүө күн буолуохтун убаастабыллаах Клара Егоровна, Иван Иванович, Гаврил Семенович бүгүҥҥү тэрээһин көрсүбүт куорат бочуоттаах олохтоохторо, ытык кырдьаҕастарбыт, тэрилтэ салайааччылара, эдэр ыччаттар, эһигини барыгытын бу наһаа диэн ис хоһоонноох, үйэлээх кинигэ тахсыбытынан итиитик истиҥник куорат дьаһалтатын, депутаттарын, общественноһын уонна дьонун-сэргэтин аатыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Мин эмиэ үгүһү элбэҕи этэ барбаппын. Күн бүгүн аҕа саастаах табаарыспын, дьоһун сүбэ, ытык сүбэ, кини сүрүн киһитин, муниципальнай служба ветеранын, куорат уонна улуус бочуоттаах олохтооҕор Клара Егоровнаҕа бу сүҥкэн улахан кинигэни былааннаан, атын тэрээһиннэри кытта тэҥҥэ бу наһаа үчүгэй кинигэни сүрэхтээн таһаарда. Мин бу кинигэҕэ аҕыйах миэстэ тохтуохпун баҕарабын. Ол курдук бу 61 киһини киллэрэриттэн таһынан кини наһаа үчүгэй кинигэтин таһа наһаа үчүгэй дизайннаах диэххэ наада. Ол курдук бу саха тылын билбэт киһи ыраахтан көрдө даҕаны Кыайыы 75 сылыгар аналлаах кинигэ диэн этэр. Формата эмиэ орто, наһаа улахан буолбатах, наһаа кыра буолбатах. Уонна мин саамай манна сөбүлүү көрбүтүм диэн Клара Егоровна биһиги АПСРдарбыт эдэр уонна кэлин түспүт хаартыскаларын военнай формалаах уонна гражданскай формалаах түһэрбит маннык киллэрбитэ наһаа үчүгэй. Онон буолла мин маны кинигэ фишката уонна саҥа көстүүтэ диэхпин баҕарабын. Ону тэҥэ кини сиһилии суруйарын таһынан бу туохха Кыайыы 75 сылыгар ханнык үлэлэр барбыттарын уонна Бүлүү улууһун олоҕун кэпсиир, олоҕун сэриигэ барбыт буойуттары атаарыы хаартыскалартан аналаан реверсыгар уонна приложениетын наһаа үчүгэйдик киллэрбит. Ол курдук кини былырыын көҕүлээһининэн биһиги Сэбиэскэй Союзпут геройун сүүс сааһыгар Николай Алексеевич Кондаков уулуссатыгар маннык анаан-минээн бэлэмнээн маннык үчүгэй баҕайы стенда ыйаабыппыт. Ону таһынан. Николай Исаевич Степанов эдэр эрдэҕинээҕи хаартыскатын мин өссө үһүс нүөмэрдээх оскуолаҕа үлэлии олордохпуна биирдэ киирэн эттэ. Эн эдэр салайааччыгын Николай Хабыс Степанов кини эдэр сылдьан сэриилэспит. Онон эдэр сылдьар хаартыскатын булуохха, ону оҥоттороммут туохха общественноска ону таһаарыахха диэн күн бүгүн фуражкалаах олорор хаартыскатын биһиги бу күүскэ туттабыт. Уонна Клара Егоровна саамай туга диэн этиэххэ наада. Үлэтигэр наһаа бэриниилээх, наһаа ыалдьар, туох баар этэргэ дылы куоратын наһаа таптыыр, этэргэ дылы хас биирдии киһини хайҕаан кынаттыыр. Онон мин санаабар маннык дьоннор биһиги тапталлаах куораппытын инники диэки үйэлээхтик үлэлэһэн, дьону-сэргэтин иитэн, түмсүүлээх, эйэлээх уонна инникигэ эрэллээх дьону бэлэмниир күндү киһи буолар. Дохсун тыстыһанан эҕэрдэлээн бириэххэйдэр. Инникитин турар биһиги Клара Егоровнаҕа куораппыт биир бэлиэтин туттарарбытын көҥүллээн баһалыста. За многолетнюю добросовестную работу, за личный вклад в социально-экономическое развитие города, наградите почетным знаком за заслуги перед городом Вилюйск Клару Егоровну Саввинову.